C'est une cour carrée. Fin. En même temps, cette pub, non, je bosse dessus, hein, donc bon, si je peux déconner un peu du en rose, c'est toujours ça de prix. Allez, maintenant, sans déconner, je le fais. C'est une cour carrée et qui n'a rien d'étrange. Sur les flancs, l'écurie et les tables au toit bas. Ici près la maison, là-bas au fond la grange, sous son chapeau de chaume et sa jupe en plâtras. Le bac, où les chevaux au retour viendront boire, dans sa berge de bois est immobilier d'or. Tout plaqué de soleil, le purin à l'eau noire, lui, le long du fumier gras, et pailleté d'or. Loin de l'endroit humide où gît la couche grasse, au milieu de la cour, où le crottin plus sec, riche de grains d'avoine en poussière s'entasse, la poule l'éparpille, à coups d'ongles et de bec. Plus haut, entre les deux brancards d'une charrette, un gros coq, satisfait, gavé d'aise, assoupi, hérissé, l'œil mi-clos couvert par la crête, ainsi qu'une couveuse en boule, est accroupi. Des canards de pété vogue en extase, on dirait des rêveurs, quand soudain, s'arrêtant pour chercher la pâture au plus vert de la vase, ils crèvent d'un plongeon, les moires de l'étang. Sur le faîte du toit, dont les grises ardoises montrent au soleil leurs écailles d'argent, des pigeons satins aux reflets de turquoise, de roucoulements sourds, gonflent leur col changeant. Leur ventre, bien lustré, dont la plume est plus sombre, fait tantôt de l'ébène et tantôt de l'émail. Et leurs pattes, qui sont rouges parmi ces ombres, semblent sur du velours des branches de corail. Au bout du clos, bien loin, où s'en vont paître les oies et vaguer les dindons noirs comme des huissiers. Oh, qui pourra chanter vos bonheurs, vos joies, rentiers, faiseurs de l'art, philistins, épiciers. Ô vie heureuse des bourgeois, qu'avril bourgeonne, ou que décembre gèle, ils sont fiers et contents. Ce pigeon est aimé, 3 jours, par sa pigeonne, ça lui suffit, il sait que l'amour n'a qu'un temps. Ce dindon a toujours béni sa destinée, et quand vient le moment de mourir, il faut voir cette genoie en pleurs. C'est là que je suis né, je meurs près de la mer, et j'ai fait mon devoir. Son devoir, c'est-à-dire, elle blâmait les choses inutiles, car elle était d'esprit zélé. Et quand des papillons s'attardaient sur les roses, elle cassait la fleur et mangeait l'être ailé. Elle a fait son devoir, c'est-à-dire que elle n'eut de souhait, impossible elle n'eut. Aucun rêve de lune, aucun désir de jonc, l'emportant sans rameur sur un fleuve inconnu. Elle ne sentit pas lui couvrir sous la plume et ses grands souffles fous qu'on a dans le sommeil pour aller voir la nuit comment le ciel s'allume et mourir au matin sur le cœur du soleil. Et tous sont ainsi faits. Vivre la veille, toujours pour ces gens-là, cela n'est point hideux. Ce canard n'a qu'un bec et nu, jamais envie, ou de n'en plus avoir, ou bien d'en avoir deux. Aussi comme une vie douce, bonne et grasse, qu'ils sont patriarcaux, PA vermionnés, 5%, quel bonheur de dormir dans la crasse, de ne pas voir plus loin que le bout de son nez, n'avoir aucun besoin,
de baisers sur les lèvres, et loin des songes vains, loin des soucis cuisants, posséder pour tout cœur un viscère sans fièvre, un coucou régulier et garanti disant aux légendes bienheureux. Tout à coup, dans l'espace, si haut qu'il semble aller, lentement, d'un grand vol, en forme de triangle, arrive plane et passe. Où vont-ils, qui sont-ils? Comme ils sont loin du sol, les pigeons, le bec droit, poussent un cri de flûte qui brise le soupir de leur col redressé et saute dans le vide avec une culbute. Les dindons d'une voix tremblotante ont gloussé. Les poules picorantes ont relevé la tête, le coq droit sur l'ergot et deux ailes pendant, clignant de l'œil en l'air et secouant la crête vers les hauts pèlerins, pousse un pet strident. Qu'est-ce que vous avez, bourgeois, soyez donc calme. Pourquoi ils appellent les sots, ils n'entendront pas. Et d'ailleurs qui vont vers le pays des palmes, crois-tu que ton fumier est pour eux des appâts? Regardez-les passer, eux ce sont les sauvages. Ils vont tout leur désir, le vœu par-dessus mont, et bois et mer et vent, et loin de l'esclavage, la quiboite ferait éclater vos poumons. Regardez avant d'atteindre la chimère, plus d'un aile rompu, il sent plein les yeux. Mourra, ces pauvres gens ont aussi faim et mère, et savent les aimer aussi bien que vous mieux. Pour choisir cette femme et nourrir cette mère, ils pouvaient devenir volailleux comme vous. Mais ils sont avant tout des fils de la chimère, des assoiffés d'azur, des poètes et des fous. Ils sont maigres meurtris, là, c'est qu'importe. Là-haut chante pour eux un mystère profond, à l'haleine du vent, inconnu qui les porte. Ils ont ouvert sans peur leurs deux ailes, ils vont. La bise contre leur poitrail siffle avec rage. La verse les bidons, dépèse sur leur dos. Et dévore l'abîme, et chauffe l'orage. Au loin de la terre, au-dessus des badauds. Ils vont pas étendus en proie de l'espace. Là-bas ils trouveront de l'amour du nouveau. Là-bas un bon soleil fera leur carcasse. Fera se gonfler leur cœur et leur cerveau. Là-bas c'est le pays de l'étrange et du rêve. C'est l'horizon perdu par-delà les sommets. C'est le paradis, c'est la lointaine grève. Votre espoir banal n'abordera jamais. Regardez les vieux coqs, chenoises édifiantes. Rien de vous ne pourra monter aussi haut qu'eux. Et le peu qui viendra, je vous avoue, c'est leur fiente. Les bourgeois sont troublés de voir passer les gueux. Regardez les vieux coqs, jeunes oies édifiantes. Rien de vous ne pourra monter aussi haut qu'eux. Et le peu qui viendra, deux à vous, c'est leur fiente. Des bourgeois sont troublés de voir passer les gueux.